Le Topa kammal sinkhopna, lungngaihkhopna khat nei nuam hang ei. Christmas prophecies ci-in ah Christ a kingawm tak ciangin ah Christmas suakin Khazih le mihingte, mipite kingawm kik theih nading Pasian i geelna a tangtun ni pen Christmas kici-in ah, prophecy cih ciangah genkholhna, lungdam bawl tawh kisai genkholhnate tuni-in ah thuguk tawh lungngaihkhop dingin ah hong zawn nuam ing. Mika lian 5 neu 2na sungah i Topa Jesu pen Bethlehem khua hong suak ding hi ci-in ah Mika kamsangpa in ah na gen hi. A Lai Siangtho sim leng, Bethlehem Efratha khua aw, nang pen Judah gamah khuaneu pen khat na hi a, ahi zongin nang sung panin Israel-te a uk ding khat ka piangsak ding hi. Ama gui pen tangtawng pek tawh kizom hi, ci. Mika kamsangpa tungah Pasian in ah a piang ding thu ama kammal hong hilh tak ciangin ah, aman Pasian i gensak bangin ah hong tangko a, Mika i a khiatna zong pen, Who is like the Lord? Kua pen Topa tawh kibang hiam, cih na na hi pah hi. Mika lian 7 neu 18 ah kimu thei hi. A hun pen bang hun hiam cih leh BC 750 panin ah 731, Judah gam a uk kumpi Jotham khut sungah Mika in ah hih kamsanna Pasian kiang pan hong ngah hi. Tua mah bangin ah Ahaz kumpipa i uk kum BC 331 pan 715 kikal ahi zongin ah, Hezekiah kumpipa i uk tan 715 panin ah 686 kikal ahi zongin ah, hih hun sung tenga Pasian in ah kamsang dingin ah Mika na na zang ahi hi. Ama kamsan hun sung mah in ah Pasian in ah kamsang nih na na zang beh lai in ah, Judah gam i saklamah kamsang Hosea ahi zongin, kamsang Isaiah ahi zong na na zang hi. A mun tawh kizui in ah Pasian in kamsang na na zang ahih manin ah, amau i gen thu a kibang zong om in ah, a kibang lo zong na na om hi. Mika kamsangpa i genna pen Jesu, ahih kei leh Messiah, Bethlehem khua hong suak ding cih pen Jesu suah ma kum 700 val sap in ah na na genkhol in ah, a suah nading mun Bethlehem i cih pen Jerusalem khua pan a a saklamah om in ah, Jesu i a pupi ahi David i suahna khua zong na na hi hi. Tua manin ah amau a suah uh ciangin ah, census a kici i minkhumna bawl dingin ama i a pupite i suahna a na pai a na hi hi. Tua ciangin hih Bethlehem cih zong ama i khua min i a vawhna a hang a khiatna na na nei in ah, House of Bread ci-in ah, ankhing an, ei Zomite theih dingin ah ankhing khamna mun, Kawlte pau le tawtathi mun na na hi cih cian mawk hi. Bang hang hiam cih leh lenggah khawng ahi zong, olive-te zong kicing mahmah in ah, amau bang ci dia, amau santak ah ci diam, kuamah i phawk khak loh, amau nuntak nuam a sa mahmah Bethlehem khuaneu khat na na hi cih ciat hi. Tua ahih manin ah Bethlehem cih pen a khiatna in ah House of Bread ahi mah bang hi. Ephrathah, Ephrathah cih zong khiatna na na nei leuleu in ah, Ephrathah i a khiatna in ah bang hiam cih leh fruitful, gah kicing mahmah, gah limci, gah hoih mahmah, leitang hoih, an an khing khamna mun, an a pianna mun, bangci dia leipiang singgah tawh, nek theih tawh a kidimna mun Bethlehem khua cihna hi ci-inah Bethlehem Ephrathah i a khiatna tawh zong gen nuam hi hang. I pu i paten, ahih kei leh i nu i paten min hong vawhsak, min hong phuahsak tak cianginah a tua khatpeuh na na phuak khol lo ve. Tua dan menah khua khawng a phuh ciang zong khiatna deihna khat na na nei hi. Hih pen tangtawnga Pasian mite zatdan a kizui suksuk a tam cin nuam ing. Minam tampi takte inah min a vawh ciang tua dan nei khol lo napi-in ei Zomite inah tuni dong mah pawlkhatte a lungdamna uh bulphuh, pawlkhatte a thupha ngahna uh bulphuh, pawlkhatte a min sialna uh, a kihihsakna uh ci mai ni, a thupha a sanna uh a kilah nadinginah tate min, tute min khawng na na vawh inah, khua min khawng zong tua dan mah inah na na vawh uh hi. Tua ahih maninah Messiah i cih i Topa Jesu hong suah nading pen kum 700 ma inah a kigen kholh banah a suah nading mun le tua tak cianginah a maban ci ni maw, a tuahkhak ding thu ci ei zonginah koi bang koi bang thu hong piang ding ci nangawn kamsang khat le khat a gendan hong kibang lo inah amau a phiat a piat ding, a piang ding thu pen khilsa dikdek inah na na om hi. Mika inah pen bang na na bulphuh hiam? Pasian Mika tungtawn bang na gen hiam cih leh a suah nading mun Bethlehem ah a suah nading mun na na gen inah, kamsang Isaiah te tungah Pasian inah a dangdangte na gen cih dan inah genkholhna a kician mahmah Jesu pen a suak kuan tak cianga lamet lopi le ummawh lopi a hong suak seisai cih dan hi het lo inah kum 700 bang cutena tua sapa a kigenkhol Pasian in a mizat kamsangte tungtawna a hong genkholh sitset thu hi ci-inah gen nuam hi hang. Mika kamsangpa i a genna pen Matthai a lian 2 a neu 6na ah hong tangtung inah, amaute in kamsangpa in a laigelhna sungah, Judah gamah a om Bethlehem khua aw, ka mi Israel-te a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih maninah Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi, ci ahih manin Judah gam sung Bethlehem khua ah suak ding hi, ci-in a dawng uh hi. Hih pen kumpipa i a kep mipilte i a dawnna kammal hi inah, Bethlehem khua ah Messiah hong suak takpi inah Pasian kamsangte i gendan lian mah inah i Topa a hong suak hi ci-inah i nambat khatna gen nuam hi hang. A nihna, hih i Topa Messiah hong suahna pen nungak siangtho sung pan hong suak ding ci-inah a na kigenkhol tektek ahi hi. Nungak siangtho pen Manglai Siangtho en leng virgin na na ci inah, tulai American te na pen bel virgin ci mah, single ci mah, nam nih na na nei inah, ei Zomite bel kician bilbel, nungak i cih nak leh pasal nei ngei lo, pasal nei nai lo, kuamah, pasal kuamah tawh omkhawm nai lo cih na na hi inah, hih mun san tak lena virgin cih pen ei Zomite i zat dan, i neih kammal tawh kituak inah telnop bilbel hi. Virgin, hih mun san taka kammal pen Hebrew kam paninah a kila hi inah, Messiah hong suah ding takpi pen mihingte i ngeina tabawa, nature tawh hong suak het lo inah, nungak siangtho, mihingte muhna pan, mihingte theihna, mihingte telna pan, telna tawh a kibang het lo khat inah, hih tabawa tawh, tabawa taya lawnsan takinah Messiah pen a hong suak na na hi hi. Tua a hong suah ding pen bel, dena i gen mah banginah, thu masa i gen mah bangin, kum 700 val lai peka a kigenkhol nungak siangtho i a gil hong kawm inah Jesu hong suak ding hi ci-inah, hih kamsang Isaiah i a genkholhna pen hih Matthai a lian 1 a neu 23 ah hong tangtung hi. Kamsangpa Isaiah in bang na gen hiam cih leh, tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kici ding hi, ci lai. Nungak khat gai-in, ci-inah, tapa hi lai ve. Tun bang pen ultrasound inah kha 2 le lang kha 3 khawng cianga thei pan, tua ciang tanu ding tapa ding kithei pan hong suak inah, tua zong leitungah a sensang mahmah, a advance mahmah hong suak inah. Ahi zongin ei Topa Jesu pian ma kum 700 lai peka pen tapa ahi ding kigenkhol lai inah, a suah nading nungak siangtho khat i a gil hong kawm ding hi cih pen hih mun santakah kimu thei hi. Ding nangawn zong inah Emmanuel ci lai ve. Min pen phuah tawmtawm hi. Gil sungah nau om hi ci a kithei khit cianga min a kiphuak pan hi lo ei ve. Ei mihingte dana maw? Ei mihingte pen a nu gil sungah nau om tai cih tak ciang pen numei hi ding maw, pasal hi ding maw cih pen kithei nai lo cianga saikakak inah min dei bang mah tawh. Tua tak cianga pasal bang khempeuh delete leuleu inah. Tua tak cianga numei ahih leh a pasal min khempeuh delete cih dan khat inah. Pawlkhatte bang deih hau peuhmah nih le thum sung pana khat khat. Min neu zong nih le thum bang nei ahih cianga khat le khat i sapna zong kibang kei ci ni. Ahi hangin ah Messiah hong suah ding pen bel a min ding pen kigenkhol siaset in ah kamsang Isaiah tungtawn ah Pasian in a na theisak pen Matthai lian 1 neu 23 ah nungak gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi cihna. Hih hong suah ding dan, kua gilzang ding, koi bang dan, nupi gilzang ding maw, siangtho gilzang ding maw cih pen genkholhsa ahih manin ah, Lai Siangtho genkholh bang tek mah Messiah ahihna pen lunghian nading, muanlah nading khat zong om lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. A thumna Messiah min ding pen Emmanuel kici ding ci-in ah dena a gen kik suak ni in ah, Emmanuel cih ciangin ah eite i Topa Jesu hong suah ma in ah Pasian pen den lo ei ve. Leitung piancil a kipanin ah Pasian pen a aw mah zong kiza in, amah zong lim tuamtuam tawh kilang in ah, tua ciangin ah ama mi tungtawn in ah hong kilang in, ciangin ah kumpite hi zongin, ciang kamsangte ci hi zong, tasen indirectly in ah hong pen mihingte tawh hong suah a kipan in ah, a Jesu mahmah mihingte tawh hong kikhawl, hong omkhawm in ah, tua ciang Jesu van a kah kik khit tak ciang zong eite tawh hong omkhawm sawk ding in ah Kha Siangtho hong nusiat hi ci-in ah phawk thaksak nuam ing. Tua ahih manin taisan cih khawng, Pasian pen bangci ei tawh kigamla cih dan in ah khat veivei ei thu-um mite in ah, Khristian te in ah kingaihsun thei. A taktak eite tawh hong omkhawm Pasian, Jesu hong suah khit a kipan pen hong om ciang a, Pasian in hong taisan ngei lo hi. Ei tawh kigamla nawn lo hi. Eite sungah hong om ta hi. Tuate pen hong telkhialsak den pen dawimangpa nasepna hi in ah, khat veivei i lawp tak ciang, ahih kei leh i thah deuh ciang, ahih kei leh i ci a dam ciang, ahih kei leh neu khat i senpi deuh ciang a, Pasian pen ei tawh hong omkhawm in ah, Pasian ei tawh kinai zaw deuh in ah, khat veivei ci khawng na in ah, tuahsiatna khat peuh, ahih kei leh lunglen khuangaihna dahna khat peuh i tuah tak ciang Pasian pen ei tawh a kigamla deuh dan in ah kingaihsun in, thanem Pasian pen ei tawh a kigamla deuh dan in ah kingaihsun in ah, a taktak pen thuciam lui hun bang lo, thuciam thak a kipan pen Pasian pen ei tawh hong om khawm den Pasian in ah, na sunga om Kha Siangtho a lungleng tak ciang, a dah tak ciang nang pen a thanem bek hi in ah, Pasian pen hong taisan, hong lensan kei hi nawn lo hi cin tua pen ei tapidawte in ah i phawk ding deih hi hang. Tapidawte in ah thupha cih pen sum le pai, ahih kei leh silh le ten, nasep silbawl, nei le lam tawh kiteh kha in ah, mi pawlkhatte nasep a senpi, naitha khang, ahih kei leh za khawng khangte pen, oi, Pasian thupha sang ei kici kha in ah, sum le pai nei zaw deuhte zong Pasian thupha sang ei kici kha in ah, inn le lo mawtawte, a thuap a thuap a a neite, silh le ten a hoih zaw deuh a nei totote pen Pasian thupha sang kisa kha hi. Ahi zong Lai Siangtho in ah thupha cihte pen hih leitung nate neih le lamte pen Pasian in ah thupha na ci peuhmah lo hi. Tua pen i telsiam dingin gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih Pasian eite tawh omkhawm cih pen bel thupha tawh kiteh thei lo hi. Pasian pen hih bangin ah nei le lam, vai khat leitung nate khat i kitasap laitakin ah Pasian pen ei tawh hong omkhawm lo, hong taisan cih hi peuhmah lo hi. Tua bang ngaihsutna i neihna pen bang hiam cih en thupha pen hih leitung nate tawh na na teh kha zel ahih manin ah Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh, kha thu ah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi hi ci. Kha thu ah zawngkhal i kisak mahmah laitakin ah mihingte pen, aw, kei thanem mahmah i cih laitak pen bel, aw, Pasian hong taisan ci-in ah, i ngaihsut tam mahmah thei, kithanem mahmah thei. Ahi hang Lai Siangtho in bang na ci a, thupha ngah mi na ahi hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin kha thu ah zawngkhal i kisak laitak pen, aw, Topa kha thang dim in, Topa nang lo in ahi thei keng, nang kitangsam ing, hong uk in, ka nuntakna nang hong uk in i cih pen bel Pasian tawh i kinai pen hun, Pasian tawh, bangci dia i kikholhkhop hun, Pasian sungah i thahat pen hun na na hi. Kei pen tawm tang thei zaw deuh ing, nei zaw deuh ta ing, ahih kei leh nasep daupai zaw deuh ing leh, ahih kei leh nidang sangin ah, kei kiva zaw deuh ing, siam zaw deuh ing, hih thei zaw deuh ing, makai thei zaw deuh ing i cih hun pen bel a taktak kha thu ei pen bel i thupha pen a na tawm mahmah, Kha Siangtho tawh a kidim lo na na hi zong i ngei hi hang. Tua ahih manin ah Kha Siangtho na i cih pen thupha sanna na na hi zaw a, hih leitung nate, khat khit khat i ngah tohtohna pen Lai Siangtho i gen thupha na na hi lo mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian thu sungah nopsakna i cih pen bang hi a, Kha Siangtho tawh kidim a, Pasian hong piak bang bek lungkimna, lungnopna hi na bang ci a, thupha hi ci-in gen nuam hi hang. Tua pen Pasian eite sungah hong om den ahih lam pen i tel theih dingin ah tuni-in ah kihanthawn hi hang. A thumna, Messiah pen mi bangin hong piang hi ci. Mi bangin hong piang hi. Isaiah lian 9 neu 6-na, bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Mi banga hong pian ding pen, Pasian takpi mi banga hong pian ding pen, kamsang Isaiah tungtawnin ah Pasian in na na hilhkholh a, tua pen Lungdamna Johan a lian 1 neu 14-na sungah, tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mucian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi ci. Tua ahih manin ah mi banga hong suak, eite tawh kikhawlkhawm, an nekhawm, tui dawnkhawm, zinkhawm, ngiakkhawm a nungzuite tawh ahi theihna pen bel mi banga hong piang ahihna thu kimu thei hi. Ngana, Messiah pen leitungah nopna hong puak ding ci-in Isaiah lian 9 a neu 6na dena mah hi-in ah, naungek khat hong suak, eite tungah tapa khat hong kipia hi ci, nopna, nopsakna kumpi kici ding hi ci. Peace, peace, nopna, daihna i cih pen bel a taktak Pasian in ah mihingte tungah a hong puak hi-in ah, hih pen reward dan a, thaman dan hi peuhmah lo in ah, mihingte tungah nopna a hong puak ngiat hi-in ah, eite hoih man, eite siam man, eite i hih zawh man hi peuhmah lo in ah, ama i hong itna, ama hong hehpihna taktak tawh nopna a hong piak ahi hi. Tua nopsakna in the gracious gift, a lamdang a manpha letsong gupkhiatna hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi. A tawpna le gukna, David kumpi tokhom tungah ukna nei ding hi ci. Tua ahih manin ah mihingte pen khangthu a kisut sitset hi-in ah, tua mah bangin Jesu zong pen ama i hong suah nading pen kua khanggui pan hong suak ding cih pen a kigen khol hi. Bang hang hiam cih leh mi banga hong suak ding ci mawk ahih manin ah, amah zong khanggui le minam ah a hong tawn sitset ahi hi. Tua ahih manin ah Isaiah lian 9 neu 7na, tu hun a kipanin a tawntungin David kumpi tokhom tungah ama gam sungah thutang le thuman phutin, a lian semsem ama ukna le nopsakna in mong nei lo ding hi. Vanglian Topa deihluatna in hih thu hong tungsak hi ci-in ah, Isaiah i genkholhna pen Matthai lian 1 neu 1na hong tung sinsenin Abraham suan David, David suan Jesu Khrih khang ciaptehna hih bang ahi hi ci-in ah, i pupi Abraham suan la hi. Tua ciangin ah David suan nana hi, hi toto hi. Tua ahih manin ah khangthu tangthu i sut tak ciangin ah, ama i khangthu en leng limtakin a kician sitset hi. A mawkmawk hi lo hi. Pawlkhatte bang pen leitungah mi tampi takte in ah a biak uh, a up uh, a muan uh Pasian pen bel khangthu kician om mel lo veve. Khangthu kician om mel lo. Ei i biak i Topa Jesu pen, i Gumpa Jesu pen khangthu a kician sitset, kician sitset bek lo a, a kigenkhol, a hong suah nading thu zong kua khanggui tungtawn a, i pupi kua hong tawn ding ci-in ah a kigenkhol sitset, tua dan lian mah in hong suak in ah, a taktak kigenkhol ding in ah hong suah tak ciangin ah tua dan lian in ah hong hi kei mawk le pen up loh ding hong tam mahmah ding hi. Ahi zongin tua dan peuhmah a kigenkhol set dan lian in ah hong suak in ah, Messiah i eite i Topa Jesu naungek bangah hong suahna in ah a kigenkhol sitset, kum 700 lai pek a kigenkhol sitset bangin ah a hong suak Jesu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua Pasian Tapa Jesu Messiah in ah eite tawh hong omkhawm Emmanuel hi in ah, muan lah ding, up lah ding bangmah om lo hi. Mite in ah tua dan hi ci-in hih leitung ci dia, against the law of nature, hih tabawa i a paizia tawh kibang lo in ah nungak siangtho khat in ta koi bang nei thei ding cih pen a taktak mihing hihna pan hi thei lo hi. Ahi zongin ah Pasian ahihna hong zang ahih manin ah nungak siangtho i gilpi kawm in ah Pasian pen mihing banga a hong suak na na hi zaw hi ci-in ah gen nuam hi. Amah pen mite i biak, mi pawlkhatte i a up Pasian dang bang lo in ah amah pen hih tabawa leitung ngeinate tawh a kibang lo in ah Pasian ahihna, mihing mawkmawk ahi lohna pen aman hong zang in ah nungak siangtho gil hong kawm in tua bang hong suak in, hong suah dat ding mun, tua ciang hong suahna khang, a pu, Pu Abraham, Pu David, tua tak ciangin ah tua dan, tua dan in ah a khang pen a kisim sitset, tangthu a kikhil to sitset, tua khanggui zui in ah Jesu Messiah a hong suak hi ci-in ah tuni in ah tomcing hih Topa Jesu hong suahna tangthu in ah uplah nading, muanlah nading khat zong om lo in ah, Pasian in ah kamsangte tungtawn a genkholh bang tektek in ah a hong suak bek tham lo in ah kamsangte tungah a genkholh bang lian mah hong tangtung ahih manin ah tuni nang le kei i up in ah i Topa Jesu i hong genkholhnate zong tangtung ding hi. Bang hang hiam cih leh thuciam lui hun a genkholhnate zong Jesu hun a tangtung ahih leh Jesu i hong genkholhnate zong van thak le lei thak dongah hong tangtung ding hi ci a piang nai lo thu a um ngam a muang ngamte i hi hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.